A veces no te rompieron, te despertaron, te hicieron ver lo que no querías aceptar. ¿Qué estabas dando más de lo que recibías? ¿Qué estabas forzando? Algo que no fluía. Y cuando por fin lo entendiste, Dolly, pero no por perder a alguien, sino por perder la ilusión que tú mismo creaste. La pregunta es, ¿te hicieron daño o te hicieron abrir